Nā, ka takoto tonu te Rina ki runga i te pūkawa o Ōtāiti. Koirā te whakatau i puta ake i te Kōmihana Motuhake i ngā hāora e rua nei. I tohe te umanga nō rātou nei taua kaipuke kia noho tonu tōna tūpāpaku ki reira, i te mea inā huarangatia, tērā pea ka pā anō te kino ki te taiao. Heoi, kāre te nuinga o ngā iwi o Tauranga Moana i te paku rata ki te whakatau.